Malkhung kolok bai pherjagoi umor bisi bachi nislai kebang jakra bristikni langma chokha o party ung party kha krak salo phungni jorao telemura PS bai khobjak DM koloni amchayo party bungrogoi saimon kha krak salni phungo Dharmanagorni simi Agartala phai tongnai train bai pherjagoi thikya oborichi amchani borok party mano koktumar hoke party ma thai sokpaikya rail puli theinani mung Rina Sarkar bini nok telemura PS bai khobjak DM koloni amchayo bini umor bachi do pheba tawksak jorotoi tamni bagai thikya soimania ko buthar jangwada haikeba sak thimada abo tabuk phano soimania ko rutukmani ulono abo okhori phanyai hinai saikhnarka rail police tei bin thimani tei nyai kaisa unnatural thimung ni mamla bonakha telemura PS tabuk bini mangkathei telemura bakasthini sakha magot tonija postmortem ni ulo bin nukuni boruni yago yafarna hinai saka naimatha আমি কোনে আইছে এখানে ঘুরতে ঘুরতে আসলাম আর কি আইসে তো এখানে লাশ করে দিয়েছে তখন বললে দেখলাম এখানে সামনে বাড়ি তো আবার আমি জন্টুরে ফোন করছি দূরে দেখছি আমি বেশি কিছু দেখছি এই এরিয়াটার নাম কি? ডিএম করলেন কি নাম লোকটার? আর নামটা রস ডাইকার কেন আসল নাম কোথা করে ঠিক আছে।